baꞈ awˇ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ gaˬ laˇ ve 5:21 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve le. Hk'e leh, venˇbaˆ htaꞈ maˇ shiˍ jaw htawˇ, yawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ, ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha yawˇ htaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ la piˇ lawˬ ve yoˬ tehꞈ taˍ ve. 2 Kawˇrenˍhtuˆ gaˬ la ve 5 gaˬ la 21 awˬ hk'aw lo g'aw nyi teˇ htaˇ, ngaˬ hui liꞈ hpfuhˇ kuiˬ Aˍdanˍ htaꞈ pa taw maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Aˍdanˍ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui a htoꞈ ma hpehꞈ la ve k'o, Hkriꞈ lehˬ, Hkriꞈ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ. Yawˇ teˇ chiˉ venˇbaˆ maˇ cawˬ, venˇbaˆ maˇ te cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve k'o, ngaˬ hui hk'oˆ k'oˆ yaꞈ nyi chaw kaꞈ meuˇ a ve G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui k'oˆ k'o, shu htaꞈ teˇ k'oˆ meh, ngaˬ hui Laˇ huˍ k'oˆ k'o ngaˬ hui k'oˆ k'o ngaˬ htaꞈ k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Liꞈ hpu g'aw ve teˇ htaˇ ngaˬ hui shu awˬ pon teˇ maˇ g'a g'aw k'oˆ ve, a shu yawˇ awˬ pon g'a g'aw ve. Liꞈ hpu chi yaꞈ nyi ngaˬ awˬ pon taˍ ve, Liꞈ hpu chi ngaˬ htaꞈ te chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui oˇ hk'e g'a hkanˍ ve, oˇ hk'e te g'aw taˉ leh Liꞈ hpu chi ve nawˬ hk'aw lo gaˬ la taˉ leh, nawˬ kanˇ paˆ cawˬ la ve k'o, awˬ bon cawˬ ve chaw hpehꞈ la ve. Htaꞈ pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ lehˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ dawˇ, venˇbaˆ maˇ te jaw, venˇbaˆ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ a htoꞈ ma te venˇbaˆ cawˬ la ve k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ yaꞈ nyi iˉ liꞈ sheh hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehꞈ la piˇ ve k'o, chaw k'oˆ k'o ngaˬ awˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ law. Daꞈ ve hk'aˬ ma te chehˇ kaꞈ, hk'a yaˇ te chehˇ ve law. Ngaˬ hui cawˬ kaˬ lo laˬ ve le, ngaˬ hui Malaysia lo te leh laˬ ve k'o, ngaˬ hui chi ka laˇ miˬ lo laˬ ve, ngaˬ hui hk'a yaˇ te leh laˬ ve law. K'oˆ k'oˆ leh le, awˬ tehˬ k'o ngaˬ hui maˇ miˇ guiˬ chehˇ hpehꞈ aˬ. Kaˇ te caˇ hpehꞈ aˬ. Yaꞈ hk'aˇ ka laˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ngaˬ hui maˇ miˇ guiˬ chehˇ maˇ hpehꞈ, a htoꞈ ma te chehˇ maˇ hpehꞈ ve ka laˇ na la. Oˇ maꞈ hpehꞈ jaˇ leh, shu caꞈ jaˇ leh ngaˬ hui hpaw tuˇ chehˇ ve k'o na, k'oˆ ve maˇ hpehꞈ. Ka laˇ k'o nawˬ k'oˆ ve hpehꞈ laˇ kaꞈ na ve, k'oˆ ve hpehꞈ k'o yawˇ hui k'awꞈ pui laˇ ve mehˍ. K'oˆ ve maˇ hpehꞈ ngaˬ k'oˆ ve k'o yawˇ hui tiˇ pehˍ la ve, oˇ hk'e k'oˆ piˇ leh yawˇ hui cawˬ pui laˇ ve. Awˬ tehˬ tehˬ k'o k'oˆ ve hpehꞈ ve, teˇ hkui kaꞈ k'oˆ ve hpehꞈ ve, shu maˇ tiˇ pehˍ law. Hk'a yaˇ te leh laˬ ve maˇ hteˇ maˇ cawˇ k'oˆ ve le. Oˇ hk'e te te venˇbaˆ maˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ve venˇbaˆ awˬ pon yaꞈ shawˉ taˇ k'oˆ ve, nawˬ taˇ caˇ caˇ ve teˇ nyi g'a suh tuˬ ve k'o, htaꞈ pa taw ngaˬ ve venˇbaˆ awˬ pon ngaˬ awˬ g'a suh tuˬ ve k'oˆ ve, chi htaꞈ pa taw ngaˬ suh tuˬ ve ngaˬ awˬ pon g'a suh suh laˇ ve k'o, Yeˍsuˆ suh laˇ ve k'oˆ ve, yawˇ suh ve k'oˆ ve, ngaˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ yawˇ hkanˍ hpfuhˇ ve k'o, chi htaꞈ pa taw nyi kawˆ yaꞈ shawˉ taˇ ngaˬ hui g'aw k'ai ve hk'a shuˍ shuˍ, Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ hk'e k'oˆ ve k'o, Hkriꞈ lehˬ venˇbaˆ htaꞈ maˇ shiˍ jaw ve htawˇ, shiˍ kaꞈ maˇ shiˍ yawˇ te ve taˇ k'oˆ le. Awˬ tehˬ awˬ na hk'e k'oˆ ve, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve, Hkriꞈ lehˬ venˇbaˆ htaꞈ maˇ shiˍ jaw ve htawˇ, yawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ, ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha yawˇ htaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ la piˇ ve. Ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha yawˇ htaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ la piˇ ve. Yawˇ lehˬ venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ maˇ shiˍ jaw. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve hiˍ puiˉ ve maˇ hteˇ maˇ cawˇ puiˉ ve hpa yaˇ te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo keu piˇ ve k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw keu piˇ htaꞈ pa taw yawˇ ngaˬ ve venˇbaˆ awˬ pon yawˇ hkanˍ suh htaꞈ pa taw ngaˬ hui yawˇ htaꞈ yonˍ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ ve, yawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha venˇbaˆ hpehꞈ la piˇ ve k'oˆ taˍ ve. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ a htoꞈ ma htaꞈ mawˬ ve k'o, ngaˬ hui chi venˇbaˆ chi ve hk'a peu-eˬ miˬguiˬ chi ve awˬ hk'aw lo cawˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aw lo keu piˇ ve k'o, ngaˬ ve venˇbaˆ teˇ maˇ yaꞈ nyi yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aw lo keu piˇ ve. A htoꞈ ma htaꞈ pa taw k'o, yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo suh ve teˇ yanˇ htaˇ le, laꞈ ka hk'oˆ lo suh ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ chi ve teˇ piˇ yawˇ hk'a peu-eˬ naˆ hoꞈ k'ai ve k'o, 12 naˍ riˍ taˍ leh 3 naˍ riˍ hk'a gaˬ awˬ g'euˆ maˇ cawˬ. Naˆ hoꞈ k'ai ve, oˇ htaˇ gaˬ leh yawˇ uiˍ hk'aˇ ve law, oˇ htaˇ maˇ gaˬ ceh yawˇ maˇ hk'aˇ law. Shu hk'aˬ maˇ ceˬ yaꞈ kaꞈ yawˇ hk'e ceh chehˇ ve, shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve, bon lawˬ piˇ ve hk'e te. Yaꞈ hk'aˇ naˆ hoꞈ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ gaˬ leh, yawˇ kuˬ lo Eˇliˇ, Eˇliˇ, aˍlaˍ saˍbaˍtaˍhkaˍniˆ, tcuhˉ kuiˬ k'oˆ ve, ngaˬ ve Jawˇmawˇ, ngaˬ ve Jawˇmawˇ, ngaˬ ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve G'uiˬsha-oˬ, a htoꞈ ma te nawˬ ngaˬ htaꞈ chiˇ baˬ laˇ ve le. G'uiˬsha htaꞈ chaw yaˇ venˇbaˆ hk'aˬ ma taˍ leh yawˇ htaꞈ hk'aˬ ma k'ai kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa g'aˇ maˇ cawˬ k'o le, chaw yaˇ ve yawˇ htaꞈ hk'aˬ ma diˇ leh hk'aˬ ma dawˇ guiˇ leh hk'aˬ ma k'ai guiˇ kaꞈ yawˇ pa g'aˇ maˇ cawˬ k'o, htoꞈ ma k'oˆ k'o G'uiˬsha yawˇ htaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ. Chaw yaˇ venˇbaˆ taˍ. Chaw yaˇ suhˉ jehˬ ve k'o, 12 naˍ riˍ k'o yawˇ, 12 naˍ riˍ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ chaw yaˇ suhˉ jehˬ ve k'o yawˇ htaꞈ, 12 naˍ riˍ oˇ hpawˇ k'ai ve ngaˬ hui 12 naˍ riˍ taˍ leh shehˆ moˇ hk'a gaˬ 12 naˍ riˍ taˍ leh shehˆ moˇ PM taˇ awˬ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ suhˉ jehˬ piˇ ve k'o, G'uiˬsha suhˉ jehˬ, yawˇ suhˉ jehˬ ve nuˇ ceuˬ hkanˍ ve k'o, aˬ htoꞈ ma k'oˆ k'o, 12 naˍ riˍ chaw hpawˇ chehˇ htaˇ chaw yaˇ yawˇ htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve chi hpaˇ lehˬ chaw hk'awˇ yoˬ, chi hpaˇ lehˬ hiˍ chehˇ ve, chi hpaˇ hpaˇ yaˇ te ve k'oˆ leh shu yawˇ htaꞈ k'ai leh yawˇ htaꞈ bui ve yawˇ hk'aˬ ma k'oˆ kaꞈ, yawˇ tawˇ teˇ peuˬ kaꞈ maˇ hk'awꞈ mehˍ. Chaw yaˇ venˇbaˆ te ve, nawˬ hui te ve maˇ cawˇ, ngaˬ lehˬ cawˇ jaˇ-oˬ, ngaˬ te ve cawˇ chehˇ-oˬ, nawˬ hui ngaˬ htaꞈ venˇbaˆ taˍ k'o aˬ htoꞈ ma venˇbaˆ cawˬ ve le, ngaˬ htaꞈ maˍ laˇ k'oˆ leh yawˇ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, shu hk'aˬ ma k'oˆ kaꞈ yawˇ tawˇ teˇ peuˬ kaꞈ maˇ yonˍ. Chi hpaˇ chaw hiˍ k'oˆ kaꞈ tawˇ maˇ yonˍ, yawˇ shu yawˇ g'uˇ htaˇ e kaꞈ teˇ chiˉ maˇ k'oˆ, nawˬ te na jawˇmawˇ yuˬ laˇ shu hk'aˬ ma k'oˆ leh yawˇ htaꞈ hk'aˬ ma hk'a k'oˆ kaꞈ tawˇ teˇ peuˬ maˇ yonˍ. Tawˇ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ suhˉ jehˬ ve htaꞈ yawˇ maˇ kawˆ k'oˆ ve le. Chaw yaˇ suhˉ jehˬ ve htaꞈ yawˇ maˇ kawˆ. Yawˇ k'o chaw yaˇ chi ve awˬ to htaꞈ te yawˇ suhˉ jehˬ g'a k'o, nawˬ co ha htaꞈ suhˉ maˇ jehˬ g'a k'o, awˬ to chi ve k'o ngaˬ hui miˬguiˬ k'o 60 hk'awꞈ leh 70 hk'awꞈ te g'a ve, co ha k'o ngaˬ hui co co taiˍ taiˍ g'a chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw yawˇ co ha htaꞈ suhˉ jehˬ ve htaꞈ yawˇ kawˆ jaˇ ve. Te leh awˬ leh meuˇ yawˇ 12 naˍ riˍ htaˇ taˍ leh miˬguiˬ chi ve naˆ hoˉ k'ai htaꞈ pa taw, aˬ htoꞈ ma k'oˆ k'o, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo cawˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ Yaꞈ shu htaˇ k'o k'oˆ hk'e, Eˇliˇshehˇ lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha meh g'uˇ suhˍ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ venˇbaˆ cawˬ la piˇ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo cawˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aw lo kuiˬ piˇ ve k'o, miˬguiˬ chi naˆ hoˉ k'oˆ ve ngaˬ hui teˇ hk'e k'o ngaˬ hui k'o hpfuhˇ ve leh naˆ ve k'o, ngaˬ hui teˇ yanˇ k'o hpfuhˇ ve leh naˆ ve k'o hk'aˬ ve daꞈ ve k'o, hpfuhˇ ve k'o daꞈ ve k'o naˆ ve, naˆ ve k'o venˇbaˆ k'oˆ ve, venˇbaˆ k'o naˆ ve htaꞈ te k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw k'awꞈ g'aw ve k'o le, Liꞈ hpu hk'aw k'awꞈ g'aw k'o Eˇsaˍyaˆ liꞈ awˬ hk'aw k'o, venˇbaˆ k'oˆ ve nyiˇ cawˬ ve k'oˆ ve laˇ ve. Ka tiꞈ paˍ hk'a shuˍ nyi ve k'oˆ ve law, venˇbaˆ ve. Ka tiꞈ paˍ hk'a shuˍ nyi ve htawˇ ngaˬ hui, aˬ htoꞈ ma k'oˆ leh chi, mvuhˇ puiˉ kehˉ lo hpiˍ mehˍ k'oˆ ngaˬ hui suh nuˇ hk'a shuˍ k'awꞈ hpu piˇ laˇ ve k'o G'uiˬsha k'o, chi htaꞈ pa taw Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o venˇbaˆ awˬ nyiˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui yaꞈ nyi chi yaˇ k'o naˆ ve k'o venˇbaˆ k'o Chi htaꞈ pa taw, chi miˬguiˬ chi hk'a peu-eˬ naˆ hoˉ k'ai htaꞈ pa taw, miˬguiˬ chi ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ yawˇ hk'aw keu piˇ a htaꞈ pa taw, G'uiˬsha awˬ venˇbaˆ yaˇ htaꞈ ha leh venˇbaˆ htaꞈ yawˇ maˇ dawˇ cawˇ k'o, htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ cawˬ kaꞈ hk'aˇ lo gaˬ leh G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ cawˬ ve. Chi miˬguiˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ yawˇ hk'aw keu piˇ a ve hk'e htaˇ, 12 naˍ riˍ htaˇ gaˬ leh yawˇ ponˬ hk'aˇ la ve yoˬ. G'uiˬsha, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te nawˬ ngaˬ htaꞈ chiˇ baˬ laˇ ve G'uiˬsha htaꞈ hpaˆ daꞈ ve cawˬ kaꞈ hk'aˇ gaˬ leh, aˬ htoꞈ ma te hpaˆ daꞈ ve k'o, yawˇ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ loꞈ la ve htaꞈ pa taw, venˇbaˆ awˬ hk'aw loꞈ la ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ daꞈ ve awˬ hk'aw loꞈ ve teˇ htaˇ daꞈ ve chi tawˆ k'ai ve. Ngaˬ hui ve awˬ to hk'aw chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ kaꞈ naˆ ve 3 kaꞈ naˆ 16 k'o, nawˬ hui ve awˬ to lehˬ daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ve bon yehˬ hpehꞈ htaꞈ pa taw, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ bon yehˬ oˇ ve htaꞈ te luˬ ve k'o, ngaˬ yawˇ htaꞈ k'awꞈ te luˬ piˇ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui daꞈ ve htaꞈ te gaˇ te maˇ g'a, aˬ htoꞈ ma te te maˇ g'a ve k'o, ngaˬ hui maˇ daꞈ ve teˇ hkui chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaˇ ve kaꞈ oˇ hk'e kaꞈ oˇ shu maˇ daꞈ ve awˬ lawn teˇ kaˇ, oˇ hk'e kaꞈ oˇ shu maˇ daꞈ ve awˬ lawn teˇ kaˇ chehˇ ve. Htaꞈ pa taw ngaˬ hui nyi ve kaꞈ maˇ daꞈ ve teˇ nyi, jawˇmawˇ mvuhˇ ve teˇ ngawˇ chehˇ ve, shaˍ taˇ teˇ nyi chehˇ ve, shaˍ taˇ k'oˆ ve ngaˬ hui k'o, news k'oˆ ve ngaˬ hui awˇ mehˆ pawˇ leh yawˇ news hpehꞈ la htaꞈ pa taw, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hk'e nawˇ laꞈ sha laꞈ meh ve maˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ pawˇ leh tawˆ la ve news. Htaꞈ pa taw oˇ news teˇ nyi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui maˇ daꞈ ve teˇ nyi chehˇ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui tawˇ yaw shaˉ yaw kaꞈ maˇ daꞈ ve teˇ tawˆ la. Aˬ htoꞈ ma te maˇ daꞈ ve teˇ hkui htaꞈ pa taw maˇ daꞈ ve teˇ tawˆ la. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'aw lo ngaˬ hui daꞈ ve awˬ hkawˇ tawˆ la ve. Hk'e a nyi teˇ shiˉ k'oˆ hk'a shuˍ shuˍ yaw. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo laˬ beh teˇ hkui leh tzuhˬ teˇ hkui k'o, ngaˬ hui tawˇ yaw kaꞈ a htoꞈ ma tawˆ la ve, awˬ piˇ kaꞈ laˬ beh piˇ tawˆ la ve, nawˬ tawˇ yaw piˇ kaꞈ awˬ piˇ tawˆ la ve, shaˉ tawˆ la ve. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ maˇ keu teˇ htaˇ, ngaˬ hui tawˇ yaw teˇ htaˇ G'uiˬsha ve awˬ piˇ ngaˬ hui tawˆ la ve, awˬ piˇ k'o tawˆ la ve, chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha awˬ co Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui chaw hpehꞈ hpehꞈ la ve. Naˍ baˆ ngaˇ maˬ teˇ maˬ le. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ a htoꞈ ma htaꞈ mawˬ ve k'o, ngaˬ hui 5:17 awˬ hk'aw lo 17 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve hk'a lo, Hk'e te leh chaw teˇ g'aˇ, chaw teˇ g'aˇ hkeh awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, ce yawˇ lehˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ, ce awˬ piˍ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai tuˬ leh, hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ ve, chaw teˇ g'aˇ hkeh awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ k'o, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ leh, yawˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Yoˇhanˬ liꞈ gaˬ laˇ ve 15 gaˬ laˇ 7 awˬ hk'aw lo kaꞈ, 9 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve le, nawˬ hui ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh ngaˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ leh, ngaˬ hui hkeh awˬ hk'aw lo chehˇ leh hkeh ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ, ngaˬ hui hkeh awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'oˆ ve kaꞈ hk'e te chehˇ ve, yawˇ Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve le, haˉ pui chi awˬ hk'oˆ lo te ve chaw lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw lehˬ, haˉ pui shiˍ hk'oˆ, haˉ pui shiˍ hk'oˆ geh te ve chaw hk'e shuˍ ve k'o, haˉ pui shiˍ k'oˆ ve ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ hk'a shuˍ, Peˍtruˆ htaꞈ kaꞈ k'oˆ hk'a shuˍ ve, haˉ pui shiˍ k'oˆ ve ngaˬ hui yaꞈ nyi Liꞈ hpu htaꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui Liꞈ hpu htaꞈ k'oˆ leh Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'a shuˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chaw lehˬ, hkeh awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ. Htaꞈ pa taw, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ piˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve. Ngaˬ hui mawˬ naˆ hoꞈ hk'aw k'ai tuˬ ve k'o, ngaˬ hui a htoꞈ ma htaꞈ pa taw k'ai ve k'o, ngaˬ hui chi ve awˬ piˍ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ Aˍdanˍ htaꞈ pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ k'ai ve k'o, ngaˬ hui te leh k'ai ve maˇ heˆ k'o, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ ceuˬ chi ve ngaˬ hui yaꞈ nyi nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw hpehꞈ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ ceuˬ chi ve ngaˬ hui htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve. Maˇ caˉ daꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ a htoꞈ ma pa taw k'o, ngaˬ hui a nyi teˇ chi k'oˆ ve le, tuˍ hpfuhˍ hk'awꞈ yawˇ tuˉ laˇ peuˬ. Caˇ paˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ g'aˇ peuˬ k'oˆ law, suh jawˇmawˇ htaꞈ kaꞈ yawˇ g'aˇ peuˬ k'oˆ law, Liꞈ hpu ngaˬ hui liꞈ hkawˇ kaꞈ leh oˇ hk'e te k'a chehˇ ma, suh jawˇmawˇ htaꞈ kaꞈ g'aˇ peuˬ k'oˆ law. Chi htaꞈ pa taw, suh ve k'oˆ ve chi ve nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ Aˍdanˍ chi ve te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ g'aˇ peuˬ k'oˆ law. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ g'aˇ leh yawˇ k'awꞈ tuˬ la ve. Chi htaꞈ pa taw, awˬ ceuˬ chi ve ngaˬ hui htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve. Ngaˬ hui a htoꞈ ma htaꞈ caˉ daꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ hkui awˬ bon awˬ shinˉ ve awˬ co-e k'o htaꞈ pa taw, awˬ bon awˬ shinˉ k'oˆ ve G'uiˬsha a hk'e le piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve. Htaꞈ pa taw, ngaˬ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve kaꞈ yoˬ, yehˬ k'aw kaꞈ yoˬ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o Awˬ pa geh maˇ gaˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ htaꞈ cuˇ ve chaw hk'a peu-eˬ, yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ leh yawˇ ve awˬ meh htaꞈ yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ, co tiꞈ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ cawˬ taˍ peuˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ka tiꞈ piˇ laˇ ve. Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi chehˇ taˇ hpehꞈ ve, yawˇ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui Yeˍsuˆ chi htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaˇ, maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ peuˬ. Taˇ k'oˆ yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui a htoꞈ ma hpehꞈ la k'o, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ Aˍdanˍ htaꞈ pa taw ngaˬ hui a htoꞈ ma k'o, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ tawˆ la peuˬ. Ngaˬ hui mawˬ naˆ hoꞈ hk'aw maˇ chehˇ-oˬ le. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ te puiˉ laˇ, te puiˉ-oˬ. Hpaˍ yaˇ maˇ te puiˉ laˇ, te puiˉ-oˬ. Hpu cawˬ laˇ k'oˆ k'o maˇ cawˬ, a shu kaꞈ maˇ cawˬ te k'oˆ la, yaꞈ hk'aˇ cawˬ chehˇ ve, cawˬ chehˇ kaꞈ maˇ cawˬ te, hpaˍ yaˇ te chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi ve te lehˬ te puiˉ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui k'o hiˍ chehˇ shiˍ teˇ hkui hpaˍ yaˇ cawˬ chehˇ shiˍ hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve le k'oˆ ve. Oˇ ve hpehꞈ la tuˬ ve a htoꞈ ma te k'o, ngaˬ hui hkeh awˬ hk'aw lo chehˇ, hkeh awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ nyi le ngaˬ hui G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw leh G'uiˬsha geh bon lawˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ leh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ a htoꞈ ma k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ maˇ keu ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ daꞈ ve chi yawˇ hk'aˇ yawˇ tawˆ k'ai ve k'o, ngaˬ hui te leh maˇ g'a, chaw yaˇ te leh maˇ g'a, chaw yaˇ te leh maˇ g'a htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ leh te laˇ ve. Chaw yaˇ te leh mawˬ naˆ hoꞈ hk'aw ponˬ maˇ g'a htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ leh te laˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw yaˇ nyi ngaˬ hui nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ Aˍdanˍ k'oˆ ve ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ cawˬ taˍ peuˬ k'oˆ hk'a shuˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo oˇ ve yonˍ ve awˬ tehˬ awˬ na nawˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ teˇ yanˇ suh kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hpehꞈ tuˬ ve a hpaˍ cawˬ-a k'o, a htoꞈ ma te k'o yawˇ ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ piˇ taˍ, ngaˬ k'oˆ ve k'oˆ leh nawˬ hui awˬ pon leuˉ leh awˬ bon cawˬ tuˬ, a htoꞈ ma htaꞈ pa taw k'o ngaˬ k'oˆ ve k'o nawˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ ngaˬ ca k'awꞈ te tuˬ ve, chehˇ kuiˬ te peuˬ-a ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ k'awꞈ la leh nawˬ hui htaꞈ ca k'awꞈ shiˍ la ve. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le a htoꞈ ma hpehꞈ la k'o, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ teˇ yanˇ k'ai kaꞈ ngaˬ hui k'oˆ tuˬ ve ngaˬ hui Awˬ pa geh g'a k'oˆ tuˬ ve, ngaˬ hui ve Awˬ pa lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha hpehꞈ taˍ ve, yawˇ geh k'oˆ tuˬ ve ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a shiˍ tuˬ ve. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve Android teˇ hkui choˬ kaꞈ choˬ kaꞈ bon lawˬ peuˬ-a leh k'o, ngaˬ hui Android maˇ shiˍ k'o ngaˬ hui a hk'aw k'oˆ maˇ hpehꞈ cawˬ. Android g'a shiˍ ve yehˬ k'aw g'a shiˍ hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve yehˬ k'aw, ngaˬ hui ve Android hk'aw teˇ hk'aˇ le k'o ngaˬ hui ve liꞈ hpu hpehꞈ ve G'uiˬsha k'oˆ ve, ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yawˇ hteˇ ve cawˇ ve kaꞈ yawˇ ngaˬ htaꞈ maˇ tuˬ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh maˇ gaˬ k'o htaꞈ pa taw, liꞈ hpu htaꞈ tuˬ leh, liꞈ hpu k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kaꞈ k'oˆ ve le. Yoˇhanˬ liꞈ htaꞈ kaꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve tawˇ hkawˇ ve leh liꞈ hpu yaꞈ la ve k'oˆ hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve yehˬ k'aw hpehꞈ ve, ngaˬ hui yawˇ geh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ve yehˬ hk'aw lo k'ai leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te peuˬ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui yawˇ ve awˬ bon htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh leh, yawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ leh awˬ yanˇ hk'a dehꞈ maˇ g'a leh